bang·bata mandean giljaona re·bana sika, inde uamang kratcha·a. Maina bang·bata toromi dakgiparangan uamangni dakwara kamni gimin mikteng mikteng jaksiote insoani. Bang·bata toromi dakgiparangni ka·tongo Jisu dongja, indiba uamangni ku·chilosan Jisu donga. Uani a·sel, uamang pap dake janggi tanggiparangko, ong·gija ramao janggi tanggiparangna mitchia. Indiba Jisu Kristode indakgipa manderangna ka·saa.